ที่เราเองจะได้มีโอกาสได้ยินได้ฟังถ้าพระเจ้าพูดกับเราวันนี้พระเจ้าพูดผ่านพายุ Brother and sister, today we are integrated and we gonna come together and see in ourselves whether we facing the storm head on. หัวข้อเทศนาคือ unexpected storm. So it's from the sermon title of Unexpected Storm. พายุที่เราไม่คาดฝัน So the storm that came. พี่น้องเคยหรือเปล่าว่าถ้าเราออกบ้านไปล่มก็ไม่ได้เตรียมดันฝนตกลงมาอย่างแรง And when you gone out from your house without any preparation, you didn't bring umbrella, and the storm came. บางทีมันอาจจะเกิดขึ้นทันทีทันใด Maybe it suddenly happened. ทั้งที่ท่านจะสำรวจดูอากาศเรียบร้อยแล้วมันไม่เป็นไปอย่างที่เราคาด And maybe you already checked your forecast and everything, but it's unexpected. มันไม่คาดฝันว่ามันจะเกิดขึ้น It's unexpected from your belief that it's never gonna happen this way, but it happened. เช่นเดียวกันบางปัญหาที่เข้ามาในชีวิต Sometimes it's the same thing as our life that problem do come. ชีวิตเราก็ดีอยู่ Well, our life comfortable. รอบคอบทุกอย่างเช็คทุกอย่างตรวจทุกอย่างวางแผนทุกอย่างเราคิดว่าเราดำเนินชีวิตของเราอย่างมีสติปัญญา And we plan our trip, we plan our thing, and everything we in the right path, in the right way, and everything should be good. แต่โดยไม่คาดฝัน unexpected มันก็ยังเกิดปัญหาขึ้นจนได้ So by an expectation that you're gonna have a problem, it has problem. สิ่งที่คาดไม่ถึงที่มันเกิดขึ้นเราบางทีทำอะไรกับมันไม่ได้ So sometimes when that thing happens, suddenly we don't know how to deal with it. วันนี้พระเจ้าอยากจะเป็นพระเจ้าท่ามกลางสิ่งไม่คาดฝันในชีวิตของ So เรา the Lord God wants to be God Himself and show to the world that He is the one. พระเยซูคริสต์บอกว่าพระองค์จะควบคุมสิ่งที่เราเองไม่คาดฝันที่มันเกิดขึ้นกับเรา The Lord Jesus Christ told us that He will be the one who control everything, unexpected or expected, He will control. เพราะพระเยซูคริสต์เป็น master of every situation Because Jesus is master of all. เป็นนายของทุกสถานการ He ณ์ can be master of everything. อะไรบ้างในชีวิตของเรา What is it that in your พระอง life? ค์เป็นนาย He is the master. ให้พระองค์เป็นนาย Let Him be the เมื่อพระ master. องค์เป็นนาย When He is the พระองค์ master, รู้สถานการณ์ then He know everything. พระองค์รู้วิธีแก้ He สถาน knows การณ์ situation. He know how to solve the problem. ไม่ใช่แค่เป็นนายเท่านั้น It's not just the master พระ of อ your งค์ life, ยังเป็น conqueror of every but enemy He also can conquer of all circumstances of your พ enemies. ระองค์เป็นผู้ที่จะปกครองเหนือทุกศัตรูของ He เรา will conquer everything of your obstacle of ศัต life. รูของเราบางทีมองเห็น Maybe your enemy you can see it. เราอาจจะหลบจะหลีกจะเลี่ยงได้ Maybe when you see it, you dash. แต่ศัตรูที่มันมองไม่เห็นด้วยตาของเราแล้วมันโจมตีเรานี่สิ But many times when enemy do come, we don't know, and that's where ให้ it's พระองค์ happening. เป็น conqueror เป็นผู้ครอบครอง Let the Lord Jesus Christ be the conqueror for your life. แล้วเราจะให้พระองค์ครอบครองได้ไง And how are you gonna let Him control ให้ your พระองค์ life? เป็น master ได้ไง How can you let Him be the เมื่อเรา master? trust When we trust in ต้อง the ไว้ Lord, วางใจพระองค์ we must trust in Him. ต้องตามคำสั่งพระอง We ค์ must go step by step with His command. ความกลัวจะทำอะไรเราไม่ได้ So any friend that you have, nothing gonna come in contact with ทุ you. กวันนี้ unexpected storm See, ที่มันเกิดขึ้นเพราะเรากลัวมัน see the storm do come unexpectedly. It can. And now what are you gonna do? ความกลัวที่มันเกิดข้างในเรานั่นแหละมันทำให้เราเองสู้ storm ไม่ได้ It made you afraid so much. Now you cannot face that storm, right? วันนี้เราจะมาดูด้วยกัน Let's look at it together. มาระโกที่ได้พูดถึงตอนนี้ Mark saying in this passage which was read, คือหนึ่งในจำนวน4อัศจรรย์ที่พระเยซูคริสต์ทำต่อเนื่องกัน these are the 4 miracles that He did continuously. ประการแรก Number 1, อัศจรรย์แรกที่พระองค์ท the first miracle that He did, ำเป็นอัศจรรย์เหนืออันตราย it conquered the fear of all the danger that you ก็ have. คืออันตรายที่เราเองจะพูดถึงวันนี้ One danger that come to your life that we talk about today, อันตรายจากพายุที่เราไม่คาดฝัน from the storm that came into your life. อันที่สอง Number 2, ที่พระเยซูคริสต์พูดถึงอัศจรรย์ the Lord Jesus talk about this miracle. อัศจรรย์เหนือพูดผีปีศาจ Well, He has a master, or He control all these ghosts and ยาน possession and ชั่ all ว that. สิ่งเลวร้ายสิ่งที่มองไม่เห็นภัยต่างๆที่เรากลัวแม้กระทั่งความมืด The ghosts, anything that you're afraid of, or even darkness that you're พ in. ระองค์บอกว่าพระองค์ทำอัศจรรย์เหนือสิ่งเหล่านั้น And the Lord Jesus Christ said, I'm above that.
ไม่ว่าจะผีที่มันเข้าไปสิงในเด็ก Maybe the ghost that went and possessed on the child. ไม่ว่าผีที่มันเข้าไปในใครเสร็จแล้วมันโยนคนนั้นลงกับพื้นน้ำลายฟูมปาก And maybe the ghost possessed somebody and throw the person on the ground. ไม่ว่ามันจะอยู่ในคนคนนั้นแล้วคนคนนั้นเป็นทาสนั้นเป็นเวลา10 ปี And maybe some 10 years that the person been possessed by it and been slaved by it. พระองค์บอกว่าถ้าสตอมมันเข้ามาในรูปแบบผีซาตานพระองค์ทำอัศจรรย์ได้ So Lord Jesus Christ affirm us that when the ghost and all these evil spirits do come, I am conquering it. อัศจรรย์อีกอันหนึ่ง So another miracle that we're going to talk อัศ about. จรรย์เหนือ disease คือโรคภัยไข้เจ็บ Well, you know, he above all the diseases. อะไรคือ disease ของเรา What are our diseases? อะไรคือสิ่งที่มันกำลังรบกวนเรา What is it that come and bothering you? ทำให้ร่างกายเราสุขภาพของเราทรุดโทรมลงไป Maybe it make you deteriorating your physical พ life. ระองค์บอกว่าเข้าหาพระองค์ Well, the Lord Jesus Christ says, come to me. พระองค์ช่วยได้ I can help you. พายุแบบนี้ก็ช่วยได้ This type of storm, I can also พา help ยุ you. โรคภัยไข้เจ็บมีพระเจ้าผู้เดียวเท่านั้ The นช่วยได้ storm, the diseases you name in physical life, He can help you. เพราะพระองค์รู้ว่ามันฝังอยู่ตรงไหนของร่างกายของเรา Because He know no diseases where it's going into your physical แม้ life. กระทั่งป่วยฝ่ายจิตวิญญาณพระองค์ยังรู้เลยว่าพระองค์ช่วยได้ Can you imagine that your spiritual life that no one can see, He can heal and He know where it is. พระเจ้าอัศจรรย์ He is wonderful. อัศจรรย์ที่สี่ And the fourth one, อัศจรรย์เหนือความตาย the miracle, the fourth one that He above the death. พี่น้องเราทำไม่ได้ Brothers and sisters, we cannot do it, แต่พระเจ้าทำได้ but He can. เมื่อพระเจ้าทำได้แม้กระทั่งอัศจรรย์เหนือความตาย When the Lord Jesus Christ can and the Lord God Himself can, that means that He above everything. พายุที่เราเผชิญและไม่คาดฝันกลัวอะไร So even the storm that do come unexpectedly, why we afraid of it? เรารู้ว่าพายุเนี่ยมันอันตราย We know that the storm do come and it is very dangerous. เมื่อมันวิ่งเข้ามาในชีวิตของเราเราต้านรับไม่ทัน When it came and we cannot force it back. แต่เราต้านรับไม่ทันเราต้องมาดู When we cannot force it back, then we have to really look at ห it. นึ่งเพราะว่าหลักฐานของเราไม่แน่นหรือเปล่า So meaning that when you are shaky because your foundation is not firm, แก้ไขที่รากฐาน we have to come and take a root of it. หากรากฐานของเรามาตั้งอยู่บนทรายความเชื่อของเราอยู่กับความเชื่อที่มันเหลวไหล Imagine that maybe your roots or your foundation is not firm into maybe you in dogmatic. That's not firm. ถ้าความเชื่อของเราไม่ได้อยู่ที่ฐานของพระคำของพระเจ้าพายุเข้ามาเราจะตกอยู่ในความกลัว The foundation of your root shall be the word of the Lord God because that's not going to be shaken. นั่นแหละเราถึงกลัวพายุที่ไม่คาดฝัน When you do not have that root that take down to the word, that's why you're afraid of เพราะ that มันอัน storm ตรายกับเรา because it's dangerous to your life. แต่สำหรับคนที่มีฐานแน่น For those who have foundation that สร้าง firm อยู่บนศิลา and it's on the rock สร้างอยู่บนคำของพระ and เย it's ซู on the rock mean the word of the Lord Jesus พา Christ. ยุต่อให้จะอันตรายขนาดไหนก็ It ตาม doesn't matter how much storm or how dangerous it is that come. มันจะไม่ล้มชีวิตเราได้ It would not collapse in your แต่ life, เราจะตั้งมั่นคง but we can stand firm. เช็คดูฐานของเรา You must check your foundation. พายุต่อให้มันจะร้ายแรงขนาดไหน It doesn't matter how vicious or how badly it is for your storm of แต่ life. ต้องเราไม่ได้ It cannot touch or shake in your พ life. ระเยซูคริสต์คือฐานของชีวิต Imagine that you allow Jesus to be your foundation. เอาละพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ Well, you know, from this passage to be the way. หลังจากที่พระองค์สั่งสอนประชาชน After he taught all these people, เหนื่อยนะพี่น้อง well, you know, it's very draining. เพราะพระเยซูคริสต์ก็เป็นคนธรรมดา Well, Jesus is a mere man. ลองดูสิคนพอได้ยินพระเยซูคริสต์ไปที่ไหนก็ตามกันไปเป็น Imagine that everywhere that Jesus go, people follow, and a lot of people that follow. บางคนตามไปรู้เรื่อง And some people follow and they know what they're doing. บางคนตามไปเพราะคนอื่นตามก็เลยตาม And some people follow because somebody went and let's go and see it. บางคนตามมีเป้าหมาย Some people have a focus point. บางคนตามไปไม่เป้าหมาย Some people go, I don't know where I'm going, I'm just follow เหมือน along. เราหรือเปล่าพี่น้อง Many times it's just like us, no? หลายครั้งเนี่ยเราติดตามองค์พระเยซูคริสต์เนี่ยเราตามแบบที่มองชาวบ้านว่าไปทางไหนแล้วเราก็ตามชาวบ้านแต่นี่ตามพระเยซูคริสต์ Brothers and sisters, sometimes you tagging along, you know, people will come to church, you are not following the right people. You must follow the Lord Jesus Christ. กลุ่มที่ตามอย่างมีเป้าหมายคือสาวกของพระองค์ The one who follow with the attention, with the focus point, which are the disciple of เมื่อ Christ. สอนประช
ชาชนเรียบร้อยแล้ว After Jesus taught all these people, พระองค์ก็หันมาบอกสาวก and then he came and teaching and talking to the disciples. หลังจากที่สอนประชาชนสอนสาวกเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า After he talking about to talk to the people and also disciple about kingdom of God. พระองค์ก็ต้องการพูดสาวกโดยตรง Of course, now he tell the world, now he tell his close friend and disciples. ให้พวกเราข้ามไปฝ้าข้างโน้น Hey, and he told them that let's go to the other side พระอง of ค์ the พูด sea. ว่าอย่างไงให้เราข้ามไปฝ้าข้างโน้น What he said to us that let's go on the other side. หลายครั้งเวลาพระเยซูคริสต์พูดอะไรเราต้องฟังดี Many times when Jesus talking to you, we must listen carefully. ๆพระองค์ไม่ได้บอกว่าให้เราข้ามไปอยู่กลางทะเลเถิด Well, when Jesus said, go on the other side, he didn't say that. Go and stay in the middle of the sea. ไปฝั่งโน้น Go on the other side. สิ่งที่พระองค์กำลังออกคำสั่งอย่าลืมว่านี่คือออเดอร์ของพระองค์ไปฝั่งโน้น See, when the Lord command and say, go on the other side, let's go on the other side. destination มี That's the destination for you to เป้าห go. มายมี That's a focus point. เคลียร์ So very clear. ชัดเจน It's very crisp. ไม่ได้อยู่กลางทาง It's not that you're gonna stop in the middle. ไม่ได้อยู่ที่นี่ It's not here. ไปฝั่งโน้น Go over there. ที่โน้นคือเป้าหมาย Over there on the other side. พ That's ระอง your ค์กำหน focus ดเป้าห point. มายชีวิตเราเรียบร้อยแล้ว So he already know your destination of your พ life. ระองค์บอกให้เราไปตรงที่พระองค์ชี้ให้ไป The Lord said, let's go on the other side. เราไปอย่างที่พระองค์ชี้ให้ไปหรือเปล่า Did we go? หรือว่า Or maybe, วันนี้จะเป็นบทเรียนที่พระองค์จะทด Lord, สอบ today is the day that it could be a lesson for our life. That He's gonna test us. พระองค์สอนมาเยอะแล้ว He have taught you so many lessons. พระองค์ต้องการที่จะเทสสาวก But now it's testing time. teaching หลังจากนั้นมันจะต้อง testing When you're learning something, after the teaching, there will be a quiz, right? นี่คือบทเรียนที่พระเยซูคริสต์ให้เรา That's the lessons of life that Jesus want to test you. และวันนี้เราเรียนมาเยอะแล้ว And today we have learned so much already. เป็นวันที่พระเยซูคริสต์กำลังจะ test It is something that we're gonna have to come across the test พี่ together. น้องก็พร้อมเรียบร้อยแล้วเอากระดาษเอาสมุดปากกาขึ้นมาเตรียมสอบ Brother and sister, if you're at home, everywhere, you can bring your paper up and then bring your pen and we're gonna test yourself. ถ้าเราเรียนแล้วเราเข้าใจเราพร้อมที่จะเข้าสนามสอบ If you learn something and you understood it, we're ready for this test. แต่ถ้าเราเรียนมาเรายังงงอยู่ว่าเรียนอะไรวันนี้เราจะกังวลว่าเราจะสอบผ่านไหม Imagine you learned something, but you didn't really get it. Now you'll be in check and ground for this test. สาวกดูเหมือนมั่นใจนะ It seemed like the disciples of Christ, they seem like they know what they're doing. เขารู้ว่าเขาติดตามพระเยซูคริสต์เห็นมาเยอะได้ยินมาเยอะ They know, they have heard so many, from the Lord Jesus Christ Himself. การเรียนการสอนเขาคิดว่าเขาเข้าใจเรียบร้อยแล้ว And they thought, affirming that, they know. เรามั่นใจอย่างนั้นไหม They know that you affirm like that. สาวกคิดเอาว่าเขามั่นใจ Disciple of Jesus Christ, they thought that they know, right? แต่เขาลืมไปอย่างหนึ่ง But they forgotten one thing. ที่เรียนมานั่นน่ะเขาฝึกฝนเพียงพอแล้วหรือยัง Whether something they have learned, whether they practice on it. และไอ้ที่ฝึกฝนนั้นได้ด้วยความเชื่อหรือไม่ And when you practice on the teaching, whether you use your faith to practice it or not. นี่เองที่พระเจ้าอนุญาตให้สตอร์มพายุมันวิ่งเข้ามาในชีวิตของเราเพราะพระองค์ต้องการที่จะเทส That's why the storm do come into your life to test your faith. ท่านเรียนเยอะ If you learn a lot, ฝึกฝนหรือไม่ whether you practice it, ท่านจดไปเยอะ and maybe you jot it down a ท่าน lot, เชื่อที่จดหรือไม่ whether you believe in what you jot down. หากพายุเข้ามา When the storm do come, เราจะจัดการยังไง how are we gonna rearrange our life? พระเยซูคริสต์รู้หรือเปล่านะพายุมันจะมาตอนที่อยู่กลางทะเล You think that Jesus Christ aware of the storm would come? แน่นอนพระองค์รู้ดีทั้งหมด I would say that he definitely know that the storm will come in the middle of the sea. และถามว่าสติปัญญาอย่างกษาวกซึ่งเป็นชาวประมงรู้ไหมนะ And you think that with the knowledge of these fishermen, of disciples, do you think they know the storm ทำ will มาหา come? กินเกี่ยวกับหาปลาอยู่ตลอดเวลาทำไมจะไม่รู้ The fishermen, they're in the sea all the time. You don't think they know the storm would come?
ถ้าสาวกรู้ If disciples would know, พระเยซูได้รู้ดีกว่า Jesus would know better. พระองค์ช่วยโอกาส And he used and take opportunity เพราะพระองค์บอกว่าพระองค์ทรงเป็น master of all circumstances because Jesus said, I am the master of all circumstances. และพระองค์ทรงเป็น conqueror ของ all enemy And he is the conqueror of all enemies. พระองค์รู้แล้วว่ามันจะเกิด He aware that things gonna happen. พระองค์รู้แล้วว่ามันเป็นอันตรายเป็นศัตรูกับสาวกของพระ And องค์ he knows what is an enemy for the disciples of Christ. แต่พระองค์เลือกพายุนี้ He chooses storm to happen. เพื่อจะเป็นบทเรียน So that will be a lesson for them. เพื่อที่เขาจะได้เรียน So that they will learn something. เพราะเขาไม่รู้ว่าบทเรียนนี้มันยาก tough Because it's very tough for them to learn these lessons of life. พายุชีวิตเรา tough พี่น้อง Many times the storm do come in our life and it's very tough. ให้พระเยซูคริสต์สอนผ่านปัญหาที่พระองค์ส่งมาในชีวิต Brothers and sisters, let the Lord Jesus Christ teach you through your storm. เพราะโดยพระเยซูคริสต์เท่านั้นที่เราเองสามารถไว้วางใจในขณะที่เราเองกำลังมี storm of life See, when you face the storm of life, the only one that know forward, backward, and everything else is Jesus Christ. หลายคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับพายุชีวิต Many people misunderstanding what is storm of life. หลายคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับปัญหาที่อยู่ในชีวิต A lot of people misunderstand about the problem that's happening in your life. หลายคนมักจะสรุปอยู่จุดเดียวแค่นั้น A lot of people probably gonna conclude this ปัญ way. หาที่เกิดขึ้นเพราะพระเจ้าสอนเรา And you probably concluded, oh well, no problem do come because God, you want to teach us? ปัญหาเกิดขึ้นเพราะพระเจ้าลงโทษเรา And maybe you say, well, maybe God, the problem that I have is you that you ปัญ try หา to ที่เกิดขึ้นเพราะว่าเราไม่เชื่อฟังพระเจ้า maybe because we are not, listening to Him. นั่นแค่ส่วนเดียวแค่นั้น That's just part of it. ไม่ใช่ทั้งหมด It's not all. เป้าหมายของพายุคืออะไร See, what's the focus of all the thing that happened in your วัน life นี้จะ also? พูดถึงเป้าหมายพายุชีวิตปัญหาชีวิต3ประการ When storm do come, there's 3 things we can think of. ถ้าพายุชีวิตกำลังเกิดขึ้นกับ When ชี the วิตของ storm of life do come into your ไม่ life, ว่าอะไรก็ตาม it doesn't matter what it สิ่ง is. นั้นไม่ว่าจะเลวร้ายขนาดไหน It ก็ could ตาม be so harsh in your หรือ life. ว่ากำลังเป็นสิ่งที่รบกวนในชีวิตของเรา Maybe it's just bothering you inside เรา out. กลับมาถามเป้าหมาย3อย่างที่ Ask yourself 3 things that the Lord Jesus Christ would ask you. พระองค์รู้แล้วมันจะเกิดขึ้น Jesus know and aware that things gonna happen. เราอาจจะรู้แล้วว่ามันจะเกิดขึ้น We might be aware that things gonna พ happen. ระองค์รู้แล้วว่าจะแก้ไขยังไง And He know, Jesus would know แต่ how to เรา solve ไม่ it. รู้ว่าจะแก้ไขยังไง But we, on the other hand, would not know how to นี่ solve แหละ it. เราต้องเชื่อมาสเตอร์ This is how we have to rely on the Master. นี่แหละและเราเองจะต้องสับมิดกับคองเคอร์ This is how we're gonna have to submit to this ป conqueror. ระการแรก Number 1, เป้าหมายของพายุที่พระองค์ส่งให้ the storm of life that happened in our life, เราเรียกว่า correcting storm which is a correcting storm. เป็นพายุแห่งการแก้ไข It is something that's gonna correcting you. เป็นพายุแห่งการเปลี่ยนแปลง It's something that you need to change something. เป็นพายุที่เราจะต้องมาสำรวจตัว It เอ is ง a storm that we need to search into our เป็น life. พายุที่มันอยู่ข้างในเรา The storm may be inside of you เรารู้ดี that we know and full aware of it. ลองดูชีวิตของโยนา Look at Jonah. ทำไมพระเจ้าส่งพายุมาให้โยนา Why is it that Jonah hasn't faced the storm? เพราะโยนาหนีน้ำพระทัย Jonah move away from the will of God. โยนาไม่เชื่อฟังพระเจ้า Jonah mistrusts the โย Lord. นาทำตามใจตัวเอง Disobey and follow his own โย will. นาคิดเอาเองว่าพระเจ้าตามหาเขาไม่ Jonah ไม่เจอ thought that God cannot find him if he would have run โย away. นาคิดเอาเองว่าเขาเอาตัวรอด And Jonah know that he can be, self-centered there. เขาย้ายจากที่เมื่อก่อนพระเจ้าครอบครองเป็นมาสเตอร์ตอนนี้เขาเป็นมาสเตอร์ของตัวเอง Well, imagine before he's the one who served the master, which is the Lord God, but now he served himself running away. จากเมื่อก่อนพระองค์ทรงครองเคอชีวิตเขา Before the Lord is the one who conquering him, ตอนนี้เขาปกครองตัวเอง but now he conquered his own life. เขาทำอย่างที่เขาเองคิดว่าจะ And ปลอดภัย he conquering by doing according to his เขา own ไม่รู้ desire. ว่าพายุกำลังจะมา The desire is come and the storm do come at the same time. พี่น้องเราเคยเป็นอย่างนี้ไหม And you think that you know the storm would come? เราคิดว่าเราช่วยตัวเองได้ You thought that you can face the storm? เราคิดว่าเราเก่ง You thought that you know everything and you know how to เราคิด solve ว่า it? เราแก้ไขปัญหานี้ได้ You know that how you can solve everything. เราคิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันน่าจะมีทางออกทางใดทางหนึ่ง You think of yourself that you know everything that comes, it should have แต่ solution. บางทีเราฝึกฝนจนเรามั่นใจว่ามันเคยผ่านมาแล้วรอบหนึ่งรอบสองรอบสามมันต้องผ่าน Of course, in your experience, you might face one that you pass, second phase you pass, and third phase you might not.
discipline นี่คือการที่พระองค์ส่งพายุเข้ามา Disciplinary of your life, we need the Lord Jesus Christ to come in. ในขณะที่วินัยในชีวิตของเราไม่มีพระองค์ต้องการส่งวินัยมาฝึกฝนเราใหม่ When we are not disciplined enough, the Lord want to enter in. เมื่อชีวิตของเรากำลังจะวิ่งหนีหลงหายจากทางของพระองค์พระองค์จะส่งวินัยลงมา Sometimes in our life, we want to run away from the Lord and all the command. I don't want to do it. ปัญหาที่พระองค์ส่งมาเพื่อจะหยุดเราตกนั้น The problem when the storm do come, when you're running away, meaning that He want to stop you right there. เมื่อหยุดเราตรงนั้นเพื่อให้เราเองหยุดคิดถึงตัวเอง When He stop you right there, meaning that you must stop and think about it. คำตรัสของพระเยซูคริสต์พระองค์ให้หลักประกันมั่นคงพระองค์บอกว่าไปฝากโน้นไปฝากโน้นไป See, ฝากโน้น when the Lord Jesus Christ said, go on the other side, mean He very firm and very clear about His instruction. คำตรัสของพระเจ้ามายังโยนาก็ชัดเจน And when the instruction do come for Jonah, same thing, it's very clear. นีนาเวนีนาเวนีนาเว And the Lord said, Jonah, you go to Nineveh. นั่นคือน้ำพระทัย That is the will of God to go. แต่สำหรับนีนาเวไม่ไปดันไปทาชิช Instead of going to Nineveh, he went to Tarshish. นั่นคือออกนอกน้ำพระทัย That is that you're walking or he walking away from the will of God. ไอ้ที่มั่นคงไม่ทำ See the thing that is firm and clearly said by the Lord, ไอ้ you ที่ don't มัน do. ไม่ stable วิ่งเข้าหา And but something that is unstable, you go. ไอ้ที่อันตรายวิ่งเข้าหา The problem in front of you, you still go. พระองค์บอกว่าพระองค์จะส่งพายุมา The Lord will say that I will send the storm to your life. มาทางไหน How the storm would come? มาทางไม่เชื่อฟัง It will come by way of มา disobedience. ทางของการวิ่งหนีพระเจ้า Maybe you're running away from the Lord. เมื่อพระองค์ส่งมา When the Lord do send the storm, พายุเมื่อมันเกิดขึ้นไม่มีใครชอบ when the storm comes, nobody like it. ถามว่าโยนาชอบไหม You think that Jonah liked it? โยนาก็ไม่ชอบ I don't think he liked เพราะ it. ฉะนั้นอยู่ในพายุที่มันไม่มองอะไรก็ไม่เห็นท่ามกลางอันตรายที่จมอยู่ในความมืดมันมีแต่ความอึดอัด See, when you in the boat and the storm do come, you in the middle of it. It's very not easy living. แล้วเราก็รู้ดีแล้วเราขอจะใครช่วยก็ไม่ได้เพราะนั่นคือสตอมของเราเอง See, you can see the way out, try to ask somebody to help. Nobody can help you because it's your storm. เพราะเราวิ่งเข้าหามัน Because you're running into that storm. เนื่องจากเราวิ่งหนีพระองค์ Because you are disobedient, you're running away from the Lord. ทำไมสาวกของพระองค์คิดไม่ได้เลย Why is ที่ it พระ that องค์พูด why is it that the disciple of Jesus Christ at the time, they do not understand, even when Jesus was talking เรา about จะ it, ไปที่โน้น we're gonna go on the other side. พระองค์กำลังบอกว่ายังไงนั่นคือพระสัญญา And Jesus said, this is my covenant that go on the other side. เราจะไปที่โน้น We're gonna go on the other side. น้องพระเจ้าสัญญากับเราแล้ว Brother and sister, the Lord already have made covenant with you. พระเจ้ามีเราจมอยู่ในพายุแห่งชีวิต Even though you're drowning in your problem of your life. พระองค์บอกว่าเราจะไม่อยู่ที่นั่นถาวร And the Lord Jesus and the Lord God will say that you will not be there เรา forever. จะไปฝั่งนู้น We're gonna go on the other side. ฝั่งไหน We're gonna wish out where is that ข other องพระ side? เจ้า That is kingdom นั่น of คือพ God. ระสัญญา That is the promise of the Lord God. And we'll go. จะได้รับ We will receive. We'll reach จะ there. ไปที่นั่น We'll reach over there. แล้วกลัวอะไร What are we afraid of? ทำไมกลัว What are we afraid of this situation? ทั้งที่รู้ว่าพระเยซูคริสต์ทำอัศจรรย์เยอะแยะมาก And we have seen the miracle that coming out from the hands of the Lord Jesus เรา Christ. น่าจะมั่นใจจากอัศจรรย์ที่เห็น Many of them that He have done, and we should be affirmed with it. จริงๆแล้ว สาวกเท่าที่ติดตามเท่าที่เรียนเขาไม่รู้จักคำว่า master เลย See, brother and sister, the disciples that follow along with Jesus for all this time, they do not understand what is the master mean in their life. พระองค์ทรงเป็นนายเหนือทุกสถานการณ์ Jesus is the master of all circumstances. บางทีเราจมอยู่กับทะเลของพายุชีวิตของเรา Many times we drowning, and we at the top of our breath of life that we are drowning in it. ความกลัวมันกลายเป็นนายของเรา We are so afraid of this storm of life that come against us. แล้วเราก็ยกเฟียร์ขึ้นมาเป็นบอส And we let that fear, afraidness that we have in that storm to be our boss.
และเราก็ให้มาสเตอร์พระเยซูคริสต์ไปพักผ่อน And we allow the master of that boss to rest for a little bit. เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า Is this happen that way? วันนี้พระองค์ต้องการแก้ไขเรา Look, the Lord Jesus Christ want to correct us. ส่งพายุให้เรา Send us a storm. เพื่อจะให้เราเอง correcting So that we need to correcting something in our life. พี่น้องเห็นประโยชน์พายุไหม Brother and sister, you see the benefit out from this ไม่ storm? เลวร้ายเสมอไป Well, it's not that bad. ปัญหาอะไรมั่งเราเจอ What's the problem that you face? ไม่ว่าปัญหาอะไร It could be any problem. อย่างที่เราพูดแล้วสถานการณ์แบบนี้ทุกปัญหามันวิ่งเข้ามาหาเราหมด We already talking about, the storm of life do come in many shape and form. คลื่นแล้วคลื่นอีกพายุลูกแล้วลูกอีก From one way to the next, you name it, it do come. แล้วเราก็ถามว่าเมื่อไหร่มันจะจบ And we probably asking when it's gonna be enough. อย่าไปถามหาวันจบ Hey, don't ask for the enough. ถามหาวันเปลี่ยน Don't asking for ending. Let's change something ถาม first. หาการ correct Let's see what correction we need. ถามหาการแก้ไข What is it that we need in our life to be พ changed? ระองค์ต้องการแก้เรา The ก่อน Lord Jesus Christ want to see the life changing in this present time. ถ้าในขณะนี้เรายังไม่แก้ไข Imagine this present time you do not want to change. อย่าไปฝั่งโน้น Don't go on the other side แก้ yet. ให้มันอยู่ตรงกลางทะเลนั่นแหละ Maybe the Lord want you to, be in that middle of the sea. พระองค์จะ conquer เรา And He want to conquer your life. He wants to. เรามั่นใจไหมเนี่ย You affirm with what you're hearing. ประการที่สอง Number 2. สิ่งที่พระองค์กำลังต้องการส่งพายุเข้ามา Second one is that the reason why He sent a storm into you. พายุชนิดนี้เรียกว่า protecting storm This second storm that we talk about is a protecting storm. พายุแห่งการป้องกันปกป้ It's อง this protection that the Lord God want to provide you. พระองค์ต้องการพัฒนาเรา He want to improve you. พระองค์ต้องการให้เราเองได้รับความมั่นใจว่าเมื่อมีความเชื่อในพระองค์แล้วความกลัวจะหนีไป See, the Lord want to affirm in you that when you have faith in me, that all the afraidness in your life shall be gone. พายุทำร้ายอะไรเราไม่ได้ See, the storm can't face you. จะ protect เราพระองค์จะ protect เรา It come encountering you, but it's just hitting you. ในขณะที่โยนากำลังเวียนว่ายอยู่ในทะเลของพายุชีวิตกลางมหาสมุทร Just looking at Jonah, he was there in the middle of the sea, right? พระองค์เห็นน่ะ And the Lord would know. ที่เรากำลังวนว่ายอยู่ปัญหาชีวิต Same เราข thing, ณะนี้ brothers and sisters, we all in it together like Jonah. We in it in this, middle of the sea. พระองค์เห็นเรานะ The Lord see. ไม่ต้องนั่งร้องไห้อยู่ในมุม Don't be crying about it. ไม่ต้องพยายามที่จะหลบจะซ่อนจะหนีหายจากหน้าของพระเจ้า And then don't even try to hide yourself from the face of the Lord. ที่สำคัญที่สุดอย่าต่อว่าพระเจ้า The most important thing, don't blame it on the Lord. อย่าไปบอกพระเจ้าพระเจ้าเห็นหรือเปล่าเนี่ย Or complain to the Lord and say, well, no, Lord God, don't you know that? เหมือนสาวก Just like Jesus, disciple of Christ. Don't you care Don't you care? That's it, right? อย่า In ไป the ด่าพระ text. เจ้าอันนั้น Don't you care about us? We're gonna drown now. เรียนบทเรียนความผิดพลาดของสาวกอย่าไปพูดแบบเดียวกับสาวก We must learn the lesson that coming out from the mouth of a disciple, but don't repeat it. ทำไมพระองค์จะไม่แคร์ But you don't think that Jesus would care about them? ถ้าพระองค์ไม่แคร์พระองค์ไม่บอกไปฝั่งนู้นด้วยกัน If he would not care, he wouldn't tell them, we're gonna go on the other ถ้าพ side. ระองค์ไม่สนใจชีวิตเราพระองค์ไม่สัญญาจะให้เราไปอยู่ในแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้า If he doesn't care about your life, he would not give you a promise that I will give you that kingdom right there ที่ on สำ the คัญ other พระอง side. ค์ต้องการสอนเราก่อน He want to teach you before you reach that destination. ก่อนโยนาจะปลอดภัยในทะเลแห่งชีวิตพระองค์เปลี่ยนเขาก่อน Before Jonah can be affirmed in his life in that foundation, he must learn something first. เมื่อเขารู้แล้วว่าการอยู่ในอันตรายของพายุชีวิตมันไม่มีอะไรมั่นคงเลย He would have to realize that when the storm do come, nothing on earth would be a firm เขามา foundation. ถึงจุดของการยอมรับที่จะเปลี่ยน So แปล he งใหม่ must know and realize that he needs to change. พระองค์ส่งการป้องกันปกป้องมาให้เราได้เมื่อเราเปลี่ยนแปลงใหม่ So the Lord God will send protection when we change. อย่าลืมว่าเป้าหมายของพายุเพื่อป้องกันเรา See, the storm do come to protect you, brother. แต่มันก็ต้องมีเงื่อนไขจากเราด้วยที่ต้อง
เปลี่ยนแปลงใหม่ But before He can protect you, you must change, right? อธิษฐานสารภาพ You must pray and confess your sins สำนึกเรียนบทเรียนใหม่ and relearn and get a good lesson out of it. จากวิ่งหนีหยุด Before you running away, but now stop. มันไม่มีที่ไปแล้วเนี่ยมันอยู่กลางทะเลพายุอะ Where are you gonna go? In the middle of sea, the storm is everywhere. หนีไปไหนก็ไม่ได้น่ะ You can't go ไม่ anywhere. มีฝั่งที่จะให้ขึ้นเลย There's no shore for you to reach. ชีวิตของเราที่หนีเรากำลังว่ายเหนื่อยขนาดนั้นหาฝั่งไม่ได้หาคนช่วยไม่ได้เรียกร้องหาใครก็ไม่ได้ต่อไปแล้ว In our life, we cannot find a seashore to rest on because we're in the middle of it. We're running away. หยุดตรงนั้น We must stop แม้ yourself. มันจะอยู่กลางทะเลชีวิต Even though it's in the middle of the sea. พระองค์จะส่งการช่วยเหลือ The storm do come, the Lord will help พ you. ระองค์จะ protect เรา He will protect you. แต่เราต้องกลับใจใหม่ Well, we must repent. มันจะลำบากหน่อยหนึ่งท่ามกลางพายุ Of course, it might be a little difficult in the middle of the sea. แต่เมื่อเราหยุดที่จะไม่ให้ตัวเองหนีต่อ But if we stop from that running away, กลับ that's good. มาหาน้ำพระทัยพระเจ้า Come back to the will of the Lord. ความรักของพระเจ้าที่มีต่อโยนาเหมือนพ่อมีต่อลูก And you know, the love of the Father to the Son is the same thing the Father loved Jonah. ความรักของพระเจ้ามีต่อเราท่ามกลางพายุชีวิตก็เป็นพ่อที่รักลูก So the storm that happening in your life to stop you, the same thing that He loved you there for. ภาพเดียวกัน Same picture. เป็นภาพของพ่อที่รักลูก It's the same picture that the Father loved the Son. เป็นภาพของพ่อที่อยากให้ลูกมีเป้าหมายชีวิต And the Father wants to bring you on the other side. พระองค์ปรารถนาให้เราพ้นพายุชีวิต He wants you to be saved from the storm. พระองค์ปรารถนาให้เราเองได้รับความปลอดภัยจากการส่งการช่วยเหลือมาจาก He พระเจ้า wants you to be able to get help from Him. สำคัญเราต้องคิดให้ได้ The thing is that we have to come to realization. อย่าวิ่งไปเรื่อย Don't just keep running. ๆบางคนนี่ก็คือไอ้ความดื้อรั้นดันทุลังทำให้เขาเองคิดว่าเขาจะมีทางออกของ Many times in each one of our life, we tend to be a little stiff-necked. People say, just keep going and going. You think that you can make it? อันไหนมันจะง่ายกว่ากัน Which one easier? ไปเรื่อยๆไม่มีแรงก็จะไปอย่างนั้นอ่ะ So you lack of strength anymore and you still stubborn, keep going and going. กับหยุดและยอม You must stop and surrender. เราน่าจะหยุด We should stop, right? แล้วก็ยอม And surrender. พายุนั้นคือพายุที่ปกป้องเรา That protection come through with the storm. เพื่อให้เราหยุดคิดตรงนั้น So we have to. So it stops us to think. ถ้าเราดื้อต่อไป Imagine that we stubborn. ในขณะนั้นในที่เราอยู่พายุนั้นให้กลับมาถ้าเราดื้อต่อไป And imagine we in that storm in the middle of the sea and you keep going and going. เราคิดว่าผลดีหรือผลเสีย You think that you're gonna gain benefit out from it. ต้องคิดใหม่ว่าไอ้สิ่งที่จะเกิดขึ้นข้างหน้านั้นน่ะจะทำให้เราดีขึ้นหรือว่าตกต่ำ You think that the outcome gonna be better or higher or lower. ถ้ามันไม่มีอะไร positive เลย Or maybe it's nothing is positive about it. เปลี่ยน Change it. นั่นคือพายุปกป้องเรา That's the storm that protection come with the protection ให้พระองค์ of เป็น the Lord. master Let the Lord be the master. ให้พระองค์เป็น conqueror Let the Lord be the conqueror. เป้าหมายพายุอันที่สาม Number 3 perfecting storm is a perfecting storm. เป็นพายุที่สมบูรณ์แบบที่สุด The storm that perfect. มันมีพายุที่ไหนสมบูรณ์แบบที่สุดมั้ย What are you saying? Perfect storm. มันเหนื่อยมันยากมันลำบากมันมืดมันมองไม่เห็นมันอันตรายมันเต็มไปด้วยความกลัวแล้วจะมาบอกว่า perfect ได้ยังไง How can you say perfect storm when you're in it and you are facing it? You're in the darkness. You cannot see anything. That is harsh and it is painful. How can you say it? ทำไมจะไม่ได้ How can not saying it? เมื่อเราอยู่จำเพาะพระพักตร์พระเยซูคริสต์ See, when you're in front of the face of the Lord Jesus Christ, then it is. เหลือชีวิตถ้าไม่มีพระเยซูคริสต์อยู่ตรงนั้นนั่นสิน่ากลัว See, when you face a storm without the Lord Jesus Christ, that is dangerous. ที่ perfect storm ที่เราไปเพราะพระองค์อยู่ด้วย Perfect storm because Jesus is with me. ทุกครั้งที่พี่น้องเจอปัญหา Brother and sister, when you face a storm, ถามตัวเองว่าพระเยซูคริสต์อยู่ข้างในเราแล้ว ask yourself when the storm do come, where Jesus หรื in อ your เรา life. ทิ้งพระองค์ไปแล้ว Maybe you already let him go. เราอยู่ลำพังหรือเปล่า Maybe you are alone. ถ้าลำพังก็น่ากลัว But if you are alone, yes, of course, it's เราจะ
แต่ถ้าสมมติเรามีพระเยซูคริสต์อยู่ But if you have Jesus with you, มันจะน่ากลัวขนาดไหนนั่น it คือ doesn't perfect matter. life It doesn't matter how harsh it is. It is perfect storm for you. สาวกน่าจะได้รับกำลังใจนะ See, imagine that disciples should get that encouragement from it, right? นี่คือบทเรียนที่เมื่อเวลาทดสอบแล้วถึงรู้ว่าสาวกสอบตก So the lesson when it come and when the tests do come, the quiz do come, and we know that the disciple of Christ at the time they fail. เมื่อเราเองมานั่งเรียนคำของพระเจ้าดูเหมือนว่าเราเข้าใจ Brother and sister, we all come into Bible study and we seem like we understand everything. แต่เมื่อเราไปเผชิญปัญหานาบาชีวิตของเรา And we bring that understanding and face the storm in our ship, in our boats. เราก็สอบตกเหมือนสาวก We probably gonna fail. พระเยซูคริสต์นอนหลับในชีวิตของ Look, Jesus Christ may be sleeping in your life. ไม่ได้หมายความว่าพระองค์ไม่มีฤทธิ์อำนาจ He's sleeping there. It doesn't mean that he have no power over. พระองค์ต้องการให้เราที่จะลุกขึ้นทำการด้วยตัวเราเอง He resting so that he want you to be able to be brave enough นั่น to คือบท come up and do ทด it. สอบของพระองค์ It is a life lesson that we're gonna learn and test พระองค์ ourselves. อยู่ที่นั่น That Jesus is with you พระองค์เห็น and he sees พระองค์เข้าใจสถาน and he การณ์ understood everything พระองค์รู้ว่าจะจัดการยัง and ไง he understand everything and he know how to solve everything. หลายครั้งเราเอะอะโวยวายกับทุกสถานการณ์ที่ Many เกิด times in our life we like to complain, we like to see things and don't talk. เหมือนกับสาวก Just like disciples. เพราะสาวกเขาfaithless เขาขาดความเชื่อ Because disciples do not have faith enough to face the storm. คนที่ขาดความเชื่อมีอาการยังไง When you lack of faith, what is the characteristic of those ต people? กใจ They probably be afraid. ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นมาก่อน And don't even unexpectedly always happen. แก้ไขไม่ได้ And I cannot solve it. เรียกหาพระเยซู I mean, I ask for Jesus. อาจารย์เจ้าค่ะ Or maybe like, Rabbi. Don't you care Rabbi Jesus, don't you care about us? แต่ดีบอกอาจารย์เจ้าค่ะช่วยเราด้วย Instead of asking, Jesus help me. อาจารย์Don't you care See, complaining is like this, like, don't you care about our life? หลายครั้งเราจะให้พระเยซูคริสต์เป็น slave เราแล้วเราเป็นนายพระเยซูคริ Many สต์ times we say, take care of me, you my slave, instead of แต่ master. ที่พระองค์จะเป็นมาสเตอร์ในชีวิตของเรา Instead of master of your life, you use him. เราปกครองพระเยซูคริสต์แทนที่ให้พระเยซูคริสต์ปกครองเรา You governing him, saying, well, now you come right now, I need your help. faithless เป็นอย่างนั้น That's a faithless person that you order the คน Lord to do ขาด things. ความเชื่อมักจะเปลี่ยนสถานภาพของชี See, วิต the one who do not have faith or enough faith, you will tend to use that ordering God all around. เราเปลี่ยนพระเยซูคริสต์จากมาสเตอร์มาเป็น slave You reciprocal the role of Jesus there, or the Lord God, from the master to slave. เรามาเปลี่ยนพระเยซูคริสต์จากผู้ปกครองชีวิตเรา From the one who governing your life, and now he become the เรา one who มาป under ก you. ครองพระองค์ You governing him. ถามตัวเอง Ask yourself, อา right? ยุชีวิตที่เราเผชิญ Ask yourself, and what is storm in your life? มันไม่เพอร์เฟกต์ It could not be perfect. เหตุเพราะเรา Why? Because of you. หรือว่าเหตุเพราะพระเจ้า Or maybe because of the Lord God. Ask เรา yourself. ต้องมาถามตัวเอง You must ask yourself เราเหมือนสาวกหรือเปล่า whether you are like the disciple of Christ. เมื่อเข้าเทสเสร็จว่าร้อยเฟลเทส When the tests do come and you fail. พระเยซูคริสต์ก็ไม่เคยต่อว่ากลับ Look, Jesus never, one bit rebuilt them. พระองค์เป็นห่วง He cared for them. Don't you care And they said, don't you care, Jesus? พระองค์เป็นห่วง And Jesus, of course, he cares. เรามักจะถามอย่างนั้นบ่อยๆกัน And many times, in our life, it coming out from our mouth, don't you care? ทำไมป่วยแล้วป่วยอีกทำไมเป็นเราทำไมเป็นเราทำไมไม่เป็นคนอื่น And many times you're asking yourself, Lord God, why don't you care about my life? Why am I sick all the time? On the first sick, second sick, and third sick, and now maybe more. You're asking the Lord God that way. ทำไมต้องเป็นเราจนก็จนอยู่อย่างนี้ทำไมแม้เชื่อพระเจ้าก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลย And maybe you're asking the Lord God, not asking and complaining to the Lord God, saying, well, why my life is so drowned into this depth that I have all this time, even though after I believe in you. ทำไมจะต้องเป็นเราที่จะต้องตกงานแล้วตกงานอีกในขณะที่สถานการณ์ชีวิตเป็นอย่างนี้ดูสิครอบครัวก็ต้องแยกจากกันดูสิปัญหาทำให้เราเองขาดสันติสุข And many times you probably complain to the Lord God, why am I in this unemployment after one another?
my family has to be departed from one another. Why? Don't you care See, you asking the Lord God the same question as the disciple. Don't you care about us? แล้วพายุนั้นมันจะเพอร์เฟกได้ยังไง And how can that storm that happening in your life be perfect? ดูเหมือนพระเยซูคริสต์ไม่ได้อยู่กับเราเลย Seem like Jesus is never there in your life. พระเยซูคริสต์บอกว่าพระองค์ห่วง Jesus there resting and he know that he care, therefore he's there. พระองค์ลุกขึ้นห้ามลม He got up after and calmed the storm. ลมก็หยุด And the storm still. คลื่นก็สงบ The wave quiets. ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่พายุ The problem is not the storm. มันไม่อยู่ที่ลมแรง It's not about how harsh it is. ไม่ใช่อยู่ที่คลื่นมันสูง It's not about how high the wave is. ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ storm of life ที่เราเผชิญ The problem is not the storm that come against your life. ปัญหามันอยู่ที่ใจที่ไม่เชื่อต่างหาก But the problem won't be in your heart that you lack of faith in the Lord. ปัญหายิ่งใหญ่ที่สุดมันไม่ได้อยู่ที่สิ่งล้อมรอบเราแต่มันสิ่งที่อยู่ในใจของเรา See, the problem is not something surrounding you with this storm, but it is inside of your heart. อย่าไปโทษนั่นอย่าไปโทษนี่ Don't blame this, blame that. อย่าไปโทษว่าฝนตกไอ้คนที่ broadcast มันพยากรณ์ไม่ถูก Don't blame it on forecaster saying that you are miss on the forecast. อย่ามาโทษที่ว่าทุกวันนี้เราจนเหตุเพราะลูกหลานไม่เลี้ยงดู And don't blame it on the reason why you poor because your descendants never take care of you. อย่าโทษสำหรับผู้ที่เป็นเจ้านายเราที่จ้างเราทำงานเหตุเพราะว่าเราเองเหนื่อยกับการทำงาน And don't blame it on the boss that you got kicked out because you are a lazy worker. ข้างนอกไม่มีส่วนอะไรเลยในชีวิตของเรา See, all the surrounding you have nothing to do with it. มันอยู่ข้างใน It's inside. เพราะขาดความเชื่อใช่หรือไม่ When you are lack of faith, isn't it? ใจที่ขาดความเชื่อสตอมชนิดไหนเราก็จะบ่นสตอมชนิดนั้น When your heart is lack of faith, unbelief heart, you will face the storm, doesn't matter. นี่แหละที่พระเยซูคริสต์ถึงบอกกับสาวก That's why Jesus is telling his disciples. โอ้สาวกmen of little faith And he said to his disciple, men of the little ความ faith, เชื่อน้อยจริง you have so little faith. เห็นมาเยอะสิ่งอัศจรรย์ทั้งนั้น And you have seen the miracle after one another. little faith Little faith that you have. ได้ยินในสิ่งที่มันเป็นฤทธิ์เดชของพระเจ้าล้วน You have heard about the authority, the power that the Lord God have done. ๆยังไม่เชื่อ And you still not yet believe? ปัญหานั่นแหละคือ unbelief นั่นแหละคือ That's the unbelief heart that you have. That is your problem. ที่มันดึงเข้าสู่ความกลัว That's the problem that bringing you into this afraidness of this storm. เมื่อตกเป็นทาสความกลัวเขาก็เลยอกเอะอะโวยวาย When you enslaving into this afraidness of this storm, therefore you complain. พูดในสิ่งไม่สมควร And you speaking to the thing that you're not supposed to speak. Don't you care You Lord probably complain to the Lord, don't you care about us? เราต้องกลับมาสำรวจ evil heart ของเรา We must look deep into our evil hearts of our life. ฮีบรูบทที่3ข้อที่12 Hebrews chapter 3 บอกไว้ว่า is saying to us, จงระวังให้ดี you must be careful. เพื่อจะไม่มีพวกใดในพวกท่านใจชั่ว Watch out because there shouldn't be anyone that have evil hearts. และไม่เชื่อ And also believe and not believe. perfect หรือไม่ perfect storm Perfect storm or not perfect storm. อยู่ที่ใจของเรา It's in your heart. อย่าให้ใจเราชั่ว Don't allow your heart to be evil. เมื่อใจชั่วความเชื่อก็ไม่มี When your heart is evil, of course, there's no faith in it. ชีวิตเราเจอ storm ชนิดไหนมา What type of storm that we face? storm ที่ต้องการเปลี่ยนเรา Maybe the storm that come and hit us and it need and require change storm in our ที่ต้อง life. การ protect เรา Maybe the storm that come to protect us. storm ที่ต้องการให้ชีวิตเรา perfect And the storm that is perfect storm for our life to be. ถ้าส่งมาจากพระเจ้า When it coming from the ให้ Lord, เรา welcoming welcome it. ทำได้ไหมเนี่ย Can you welcome it? ได้ทำไมจะไม่ได้ Yeah, I think so. ต้องเปลี่ยน We must change. วันนี้บทเรียนของเราเพื่อพระเจ้าเทสเรา The lesson that come, it testing us. เราจะบอกว่ายากจริง Don't say that the test is so difficult. ๆ
ถ้าสมมติเราบอกว่ายากจริงๆกลับไปหาความกลัว But if you say that it's difficult, now you back to day one. วันนี้เรา afraidness. จะลองเทส You're afraid of it. And now the Lord would test you. อะไรที่ทำให้เราเองตกอยู่ในพายุและขึ้นไม่ได้ What is it that we're drowning in this storm and you cannot get up? อะไรที่พายุข้างนอกกระทบเราไม่ได้ And what is it that when the storm do come and it's uncheckable on you, เมื่อ it cannot check you. เมื่อสาวกใช้ตาและหู See when the disciples use their eye, their ears to see things, ในสิ่งที่ไม่สร้างสรรค์ and in the it's not beneficial ในสิ่ง thing. ที่กำลังสเตอร์พายุชีวิต Maybe it's something that you add on to the storm and it's stirring you more. เมื่อมองมันน่ากลัว Maybe when you look at it, it's very dangerous เราก็จะกลัว and you're gonna be afraid. เมื่อได้ยินเสียงคลื่นลมพายุมันกำลังเข้ามาใกล้ When you hear the storm, the wave do crashing and then it come, right? เราก็จะหลอกตัวเอง And then you can just try to fake it out. สิ่งที่เห็นกับสิ่งที่ได้ยิน Something you see, you have seen it and have you พ heard ระเย it. ซูคริสต์กำลังต่อว่าความกลัวชนิดนี้ The ของเรา Lord Jesus Christ rebuilt this type of ของการ storm. ฟังผิดและดูผิด When you see wrong, when you hear wrong. พระองค์บอกว่า unbelief And the Lord would say to the disciple the same thing as saying to you that you unbelieve. ไม่เชื่อเลย You are little faith. แต่เรากลับต่อว่าพระองค์ต่อ Instead of having searching in your heart, you complaining. คนที่ตาและหูตกอยู่ในความกลัวมักจะพูดแบบนี้ The one who always eye and ear or see things in this storm, and they're always gonna say this. Don't you care Don't you care about us? เราพูดบ่อย We tend to speak it เพราะหูเราฟังผิด because we hear wrong. เพราะตาเราดูผิด We see wrong. เราเลยจมอยู่ในความกลัว So therefore, we are drowning in this คลื่น afraidness. ลมข้างนอกมีอิทธิพลกว่าชีวิตของเรา The storm that do crashing in our life, it had authority more เพราะเราลืม The Lord สำรวจข้างใน because we forgotten to search in our อย่า heart. ให้มันนั่งอยู่ข้างในอีกต่อไป Don't allow that storm to be inside of you. ก็ต้องกลับมาเปลี่ยนหูเรา We must change our ear, ต้องกลับมาเปลี่ยนตาเรา change our eye, เมื่อเปลี่ยนหูเปลี่ยนตา change our ear, change our eyesight. ฟังคำพระองค์มากขึ้น When you hear the word of the Lord God ดู more อัศจรรย์ที่พระองค์ทำมาก and ขึ้น see the miracle of the Lord Jesus เมื่อ Christ, ฟังคำพระองค์มากขึ้น when we hear more word of ฤท God, ธิ์เดชของคำพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลง the เรา authority and the power of the Lord God will change เรา you. มองดูอัศจรรย์ของพระองค์ When we see the miracle of the Lord God, เราจะฝังความเชื่ออยู่ในพระองค์ผู้ทำอัศจรรย์ we're gonna embed it into this faith that we have in this miracle. ข้างนอกไม่มีอิทธิพลกับ Outside cannot come crashing เมื่อ against ข้างใน us. เราเปลี่ยนแปลง When inside change. แต่ถ้าเราฟังถูก But if we hear correctly เราดูถูก and we look at it correctly, สิ่งที่พระองค์ให้เราเห็นคืออะไร the thing that the Lord God wants us to see is this. เราจะไปอยู่ฝั่งนู้นกับ We gonna be able to hear and see things on the other จะ side. พ้นพายุ We gonna not face it. We gonna go over the storm to the other side. เราจะไม่จมอยู่ในพา We ยุ not gonna drowning in this storm. และเราจะสงบนิ่ง We gonna be still เพราะพระองค์อยู่ด้วย because He is with us, เราจะมีสันติสุขภายใน and we gonna have peace แม้ inside พา us. ยุมันจะยังเกิดขึ้น Even though the storm do come, เพราะเหตุว่าสันติสุขครอบครอง but peace inside. เราจะยึดพระสัญญา We gonna claim that covenant or promise of เพราะ God. หูเราได้ยินแล้ว We have heard it. เพราะตาเรา We เห็นแล้ว have seen it. เราจะยึดพระสัญญา We gonna claim it. ความกลัวไม่มีอิทธิพลกับ There's เรา no such thing as storm gonna shake in our ground. ความเชื่อจะมั่นคง The faith will be firm. ฐานของเราอยู่บนศิลา Our foundation will be on the rock. แฟรงคลินคนหนึ่งแฟรงคลินเอลเมอร์เขาเขียนไว้บอกว่าอย่างนี้ Franklin Elmer said this, or he wrote this. ชีวิตที่ไม่มีภาระหนักไม่มีปัญหา When your life is not facing any hardship, เราจะไม่มีความคิดสร้างสรรค์ we might not be thinking in advance, creatively. เราจะไม่มีผลงานในชีวิต We will not have anything in life. เพราะมันไม่มีปัญหาเนี่ย We will not have anything that beneficial in our life because there's no problem, เรา right? จะไม่มีการท้าทายในชีวิต There's no such thing called challenge of life, you know. ชีวิตเราต้องการทั้งแสงแดดและพายุ Look, our life, we need the sun and we need the storm. เขาพูดถูกต้องนะ He's saying correctly.
ชีวิตเราต้องการทั้งแสงแดดทั้งอากาศดีและก็พายุ We need a good day and also bad day. ชีวิตเราต้องการปัญหาและไม่มีปัญหา Our life we need problem and also without problem. เพราะเราปฏิเสธไม่ได้ว่าพายุนั้นเราเองได้รับการพัฒนาใหม่ We cannot deny that our life we need improvement all the time, right? พายุส่งเข้ามาในชีวิตของเรา Storm do come into our life. เพราะพระองค์เห็นแล้วว่าถ้าเรายังอยู่ในสภาพนั้นต่อไป Because the Lord know that if you continue this way that you are walking right now, เราก็จะเป็นคริสเตียนตามธรรมเนียม we're gonna be the Christian that normal traditional Christian. มาโบสถ์วันอาทิตย์ Oh well, traditional mean it's not good here, okay? มาโบสถ์วันอาทิต You ย์ come on Sunday every Sunday. มาถวายทรัพย์ทุกอา And ทิต you ย์ bring tithe, you bring offering every Sunday. มาร่วมกับพี่น้องทุกวันอาทิต And ย์ you come partake and fellowship with the brother and sister. เราจะคุ้นเคยกับพระเจ้าแบบนี้ And we're gonna be traditionally with God like this. เพราะเราไม่มีพายุ Because there's no storm. แต่เมื่อพายุมา But when storm do come, พระองค์ต้องการพัฒนาชีวิตรูทีนของเรา when it came, He want to improve your routine of your faith. เพราะพระองค์จะย้ายจากสิ่งที่เรามั่นใจในตัวเองมาอยู่ที่ความมั่นใจในพระเจ้า He want to move from your confidence into confidence in the Lord. เหมือนพระเจ้าส่งพายุเข้ามาในชีวิตของโยบที่มีความพร้อมบริบูรณ์หมดทุกอย่าง Just like Job, that the Lord allows storm to come into his life. His life perfect before. พายุลูกเดียวมาตุ้มเลย destructive เกิดขึ้น And one storm into his life, destruction happened into his families. ไอสิ่งที่มีทั้งหมดพังพินาศหมด All thing he had, all thing, the wealth of everything, it's all depleted. แต่ต่อให้มันพังพินาศหมด Imagine that now he has nothing. โยบกลับเติบโตทางความเชื่อ Even though he has nothing and deplete everything, he grow in faith. เป็นเหมือนโยบ Be like Job. เรียนอย่างโยบ Learn like Job. รับพายุอย่างโยบ Receive the storm like Job. เพราะเราวางความเชื่อเราถูกต้อง Because we put the faith in the right place. ในที่สุดแล้วความเชื่อแบบนี้ได้รับการพัฒนา This type of faith and result in improvement. เมื่อพระองค์ให้ผ่านพายุ When you face the storm, you went through the แห่ storm. งความพินาศในชีวิต From the destruction of your life, พระองค์ multiply blessing the Lord will multiply it. พระองค์เพิ่มเติม After the storm, เท่าตัวเนี่ย He will multiply it even more full in your life afterward. หูของโยบพัฒนา The ear of Job is even improving but แต่ better. เพื่อน3 คนต้องการที่จะให้โยบเห็นพระเจ้าผิดพระเจ้าผิดพระเจ้าผิด Remember the 3 friends that come and they came and tell him, you complain, you tell the Lord, you tell this, tell that. หูของโยบก็เจอพายุ Of course, you know the ear that he keep hearing all the storm. พายุนินทาพายุว่าร้ายพายุข่าวร้ายพายุสารพัดที่มันเข้าหูโยบ The storm do come in terms of witches, thought, or maybe the gossiping, you name it. ไม่ใช่จากคนเดียวนะ3 คนพูดอยู่อย่างนั้นพูดอยู่อย่างนั้น Job didn't just receive one storm, 2, 3 storm of friends that come into the ear. พี่น้องมีคนพูดกับพี่น้องหลายคนกันข่าวร้ายเรื่องร้ายหรือเปล่า Brother and sister, you ever, have a friend that always bring the storm into your ear all this time? ท่านเป็นเหมือนโยบไหม You are like Job, maybe? ท่านไม่ฟังมาเลย Maybe Job said, I don't want to hear it. โยบถึงได้รับการพัฒนา When Job, improved this way that he would not hear something negative like แต่ this. พี่น้องฟังทุกเรื่อง But see, brother and sister, you hear everything, ใน right? ที่สุดว่ามีผลกระทบต่อความเชื่อ But you hear all this negative, but it affects your life right now, your เรา faith. ถกอยู่ในความกลัว When it affects your faith, therefore you afraid. แล้วเราก็อยู่ในพายุ Therefore we are in this storm. มันก็เกิดขึ้นกับใครก็เกิดขึ้นกับเราเอง When the storm come like this, you train. เหมือนกันถ้าโยบใช้ตาผิดมองกับเพื่อนมองกับสถานการณ์ความเลวร้ายที่เกิดขึ้น Same thing as Job. If he would pay attention to those storm of the friends, all the same. เขาอาจจะพูดแบบเดียวกับสาวกพระเยซูคริสต์ก็ได้ He might probably say the same thing as disciple of Don't Christ. you care Don't you care, Lord? ถ้าไปถึงจุดนั้นเนี่ย Right? อันต Don't ราย you care, Lord? It's dangerous. อันตรายแล้ว It's very dangerous in our faith life. ขอบคุณพระเจ้าโยบเป็นตัวอย่าง Brothers and sisters, we should give thanks to Lord that Job is a good example for us. การใช้หูของการใช้ตา So that he can use his ear and eye correctly.
มองอยู่ที่องค์พระผู้เป็นเจ้า correctly, then he fixed his eye and ear in the Lord. ฟังพระสุรเสียงของ Hear the word of the Lord. พระองค์ให้ผ่าน destructive storm ไป See, ได้ destruction do come, but he let you go on the other side. ลองดูสิเราต้องขอบคุณพระเจ้าสำหรับพายุชีวิตของ See, เรา we have to give thanks to the Lord that the storm do come in our life. มันทำให้ our discernment more clear So that we can discern better. สุขุม Like รอบ clear ครอบทุกอย่างเคลียร์คัดชัดเจน When I'm talking about discernment, meaning that you are very firm, you are very correct in everything in this discernment with the Lord. เราจะเริ่มมองอะไรถูกอะไรผิดได้ Now you start to see what's right, what's wrong in this decision making. เราจะแยกแยะปัญหาที่เราเผชิญ We'll be able to segregate what's good, what's เรา bad. จะแยกแยะความมืดที่เราเองกำลังอยู่ในเวลา We're นี้ gonna be able to tell ourselves, hey, we in this darkness now. เราจะแยกแยะความกลัวว่าอะไรเป็นต้นเหตุ Maybe now we know we in this darkness, we know what's the cause of it, and we have to change, right? สาวกของพระเยซูคริสต์เจอพายุบ่อยมาก The disciple of Christ face storms of life all the time. ครั้งหนึ่งพี่น้องจำได้ได้เจอพายุเหมือนกัน One time, if you remember, they faced a storm. พระองค์บอกว่าไปก่อน The Lord Jesus said, hey, you go ahead, you guys go ahead, and I'll follow เพราะพระองค์จะอธิษฐาน because I'm gonna pray. เขาก็ไป And of course, they obeyed, they went. unexpected storm ก็เกิดขึ้น An unexpected storm do come again. I mean, not again, I mean at that time. ไม่คาดฝันมันจะเกิด Unexpected, they're on the มันทั้ง boat, มืดมันทั้งน่ากลัว and it's all dark and all everything คลื่ and น all มาอีก visions. แล้วลมมาอีกแล้วไม่ต่างกับอันแรก And it's no different than the other one. พี่น้องเวลาปัญหามันเกิดขึ้นกับชีวิตเรามันทั้งมืดมันทั้งน่ากลัวเหมือนกัน When the storm hits you, it's the same thing. It's dark, it's vicious, it's very dangerous. รู้ตัวอีกทีอยู่กลางพายุแล้ว Before you aware of yourself, it's in the middle of sea again. แล้วพระเยซูคริสต์ก็เดินอยู่เหนือพายุนั้น And the Lord Jesus Christ came on the sea, on top of the ทะ storm ลุ even. พายุนั้นมาถึงเรือ He walked through and through in that middle of this storm, walking. สาวกของพระเยซูคริสต์จะต้องมั่นใจ The disciple of Christ must be affirmed. ของการสถิตอยู่ด้วยขององค์พระเยซู Be assured in how you saying that the Lord is with us. อย่ามองพระเยซูคริสต์ผิด Don't look at Jesus wrong. ผีเนี่ยเรียกพระเยซูคริสต์เป็นผี When you look at Jesus with us and you know, oh, ghost. ตะกี้ก็บอกว่า don't you care And before that, it is, don't you care, Jesus? are you ghost Are you ghost now? You're worse. ตั้งชื่อพระเยซูคริสต์แต่ละชื่อเนี่ยโอ้ถ้าเป็นพระเยซูคริสต์น่าจะเสียใจนะ Can you imagine you are Jesus and then people are ghosts? พระองค์ทรงเป็นมาสเตอร์ He's a master. ก็ไปบอกว่าพระองค์ไม่แคร์เหรอ And you probably, don't you care? พระองค์ทรงปกครองครอบครองเหนือศัตรูของเรา He cared, therefore he control everything else. ก็ไปบอกว่า are you ghost And you probably say, oh, you ghost, Jesus. กลับมาสำรวจชีวิตของเรา See, many times we must search in our พา life. ยุที่มันเกิด What storm that happened? บางทีเราต้อง slow down We must slow down a bit. เราต้องกลับมาทบทวน We must come and discern. เรามองพระเยซูคริสต์เป็นนาย How we look at Jesus as the master. เรามองพระองค์มีฤทธิ์อำนาจเหนือชีวิตเรา And maybe you look at Jesus as the one who conquering everything in our หาก life. พระองค์เป็นนายเหนือชีวิต If you allow Jesus to be the master of your ป life, กครองชีวิตเราจริง be the one who governing your life. จำเอาไว้ว่า Listen carefully. เราจะไม่อยู่ในพายุชีวิตตลอดชีวิต Remember that the storm of your life that hitting you right now, it will not be with you forever. พระองค์จะย้ายเราจากพายุไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง He would remove you from that storm to the other side. แต่เราต้องยอม But we must surrender. ที่จะเป็นนายเราจริง We must surrender to allow Jesus to be your master, truly master. ๆปัญหาของท่านแก้ได้ Well, you know, the problem that you have, it can be solved. พายุที่ท่านกำลังเจออยู่สงบได้ The problem that the storm came in your life, it can be still. พึ่งพระเจ้าเท่านั้น You must lean on the Lord เพราะพระเจ้ารู้จักเรา because He knows you. รู้จักพายุที่เราเองกำลังว่ายอยู่นะ He knows the storm that hitting you. ร่วมใจกันที่ Let's pray.
ข้าแต่พระบิดาเจ้า Lord God, ขอบพระคุณพระองค์ we give you thanks. อายุจะใหญ่